Chumugeria bono nigo libera rige siasa nigo libera ko bari kwene kibwo asorogongo orwa gusirit kuba rero bakwana himenyo boganyo yomo hegati yamenyi ba machoge barabu nigo bago igo bagikeiri amagendero gusokera amagendero mugabana habwe county ya Kisii Paul Simbarati ekeranire asensemeyo nigo ba mochiri umubungo abo Obadia Barongo asogo tekerani obokoreri obuya mayaga yokwa magose yokunganya na kugenda kurwese kyamakiria kya ODM nigo bago sereirie bono kumarusia BC mayaga yokwinganya kuretse kyamyo kijya ODM nanye nigo batebire nganya tegucyo kwerusia oika baire getambokero yo kumarusia BC igati abamenyi babo machoge borabuni go besokire na kogokera amagendero aikiranirwe inse yobora ibo mugabana Simba Arati gati yabiria aikiranire ngamono kwenana amabere gucece skuru ubwagachi bwekipara kobeka amache gati yande mange warore biko ni mabombo wachipara warore biko ni mabukimonge amona magenje warore mara Musimba Arati yire egojigojira chipari chitu wedera samura baitu yechipire kwa ini kirie kwenda chopu kurubu eji abana baitu bayenda takosamba amabere baba yamoni kiagera kwarorira amabere ng'abana baita abachukuru abana baitu twabyarire banywa amabere bakungu bari ababura kankorosi uri factory bagenda bakikonyora kibesa kuruo magega yo kwebwa asegeka nigo baenekia okuinyorwa anene aseba okoboko omugabana asokolenta omuraibwense Dr. William Eliogo siolia amagendero chinga kecho nigo batogia obraibwa bono ime county ya Kisii korenga ya sera sia korire ese miake yene igetaneti engakia magega onye twebiru nane twomanyikane buna ntoyo bakino murayo ito Simba Arati agatonyereri president yacha agatokorera mangana maya natwa isiri yese ya mugonga negendete kwagachu esire kwera Kenya negendete kube kukapros unabona boti atoremere gesimage korokunga igembe agatoremera Nyabongo agatoremera ne Nyambunwa ebine bisima byaremirwa so mwaka yomo ari sibeti tipost tieti stima tiarasimaire eyo ne project ya World Bank boigo nigo bamuchia omujumbe Obadia Barongo asokumuire kiara omugabana Arati ase chinkwana chae cha bwangoiga na kumugania kumusika tokonde mu amangana twaro mwisimu hoito akoiranirie gavana yaito na matarau aba machoge batabuga titabiye yo gochiwanjirana ndori gochiwanjirana abarayibande ba machoge baramu bari to chorete bakoire kiara asogo korama ndem act mochumbe Baronga akora ega bwato mukutano gario so mutioki na tora adjacent na bombaba kategera buna arameto mugabano ito Paul Simba Arati buno moisia abantu barenga sama tanga bagatabanga yo no mochumbe twachara nonya nabo nigo bamugania Barongo gwetigia emerimo maega yo kugenda mamincha no kugania kwa ODM nabo igo gusinya gwikirania obokolerio buya ime yebunge yo onye kwarure ODM rero iga ayo musacha design rero Taroro bani mubuo wana asebole anya kwa biro musanyi tu abera abaisi karwa sekia to 47 kilometers in fact ekaro mwisimu nyata akakwete paka bono iga nyone kilometer 47 inchi anya korosi gutiere yuka Baronga gutoira guchi kuna abantu be party ya ODM inche buno machiaman koriginda delegates 200 kera ward tori keti signature chiba approved korua constituency level chigo ikaga alibo songo chiba signed na ade na onde bune coordinating committee member chiba ku signature chiganda gari Nairobi todekere kero gokio bochumbe bo machoga bara bufaka kiagara amwira gokorega asine chama etamochora bono nigo babolirie omugabana Arati ko bakorera amagendero ase barachi kumusira ase ntunda ya kabere iryo komesia bo machoge borabu aruko te dia sechi industry wate gatonye beke bugango elinde chake bokonya abana aba skuru chisa muchumugati na wate gate ikionsi to kwari kane tu machoge borabu ngo saba ko kwabera go chasi Simba para cha musinyire kake gaba no tari kwancho to tichere to nyare go tiche cha ya kabisa
Kerubo Frida, Ensoko TV.